pherangke abitung akehai atum aphanta. Pini nelitum dak West Karbi Anglong along jasemet Hamren along nelitum a-ASDC leader atum kachingrum-i alamthe abangke lahenlo. Nelitum along pini dak ASDC West Karbi Anglong District Committee Secretary Paul Ingti akehai, Central Committee pen nelitum a-Central Committee member akehai Samson Rongpi sangho, pen ke dak nelitum ASDC along klemrap-et akethe keding atum do, pen ke pu Kiling Longri Habe akehai Hanse Habe sitame do. Si nelitum pini dak kachingrum-i alamthe abangke lahenlo je mo penap mate tarik 20 April arni nelitum ASDC party pen kachetoidun a-candidate akehai Jotson Bey aphan dak Hamren nelitum a-district headquarter along isi kangthum karni pado ponji, laso aphan si nelitum chesik chedang aphan si dak Hamren along pini kachingrum. Pen hini abang nelitum lahenlo, laso along West Karbi Anglong along kedo Karbi arat pen danglok dak inglong aso arat lapen ke kadokave akhei aphan nelitum kachiningri ponji abang lahenlo je hemprek nangji pu aning kehang arat do-an, lapen ke Uniform Civil Code kroikre pu aning kehang arat do-an, lapen ke Block 1 and Block 2 Meghalaya aphan retransfer longle pu aning kehang arat do-an, lapen ke Citizenship Amendment Act kroikre pu labangso aning kehang arat do-an, PGR, VGR area along kedo angtan pen vang manai mihup laso amuluk aphan arlung nangji pu aning kehang khei lapen longri kachinghon arat do-an aphan sitame mo penap nelitum ASDC party a-candidate akehai Jotson Bey aphan kangthum karni mate karcho amei along nangchetongdun-etji aphan si nelitum ahin pen chiningri pon-iklo. Kopima non iphong a-election along nelitum theklonglo, MP election jasemet dak candidate bangpho do, labangso angbong pen party phli do, lake ASDC pen akehai Jotson Bey lo, nelitum a-symbol ke armu chejeng, lapen ke hini abangke BJP a-party, lake bang Amarsing Tisso, lapen ke kethom abangke Congress, phli abangke Gana Suraksha Party pu labangke Torsarjan, lapen number 4 abangke independent Napri Darjan. Lasi labangpho a-candidate angbong nelitum mathadam-etlo pulotangte, labangso angbong pen ilitum jakong pidun ra pahaidun thekdetlo pu sita, India Parliament along Karbi longri apharman, Karbi akhei apharman hemprek nangji pu pen chenglok, border adui ahoi kacheraikom nangji alokot, ilitum akhei kapathuthuk arat aphan kangthur pon nangji pu labangso kadokave alam kamatha pon thek, kachesongdun haiji Parliament along ingkang kring pen Karbi Anglong ahemprek apharman, Karbi akhei apharman table ketengdun haiji abangphu ke akehai Jotson Bey inutvet si nelitum ahin pen theklong. Lasi apun achak kechoklim, India Constitution sitame kachini, lapen ke kedamtang an alangli CEM keman ahut, lapen ke EM keman ahut pusitame, Karbi akhei aphan kalana, Karbi longri aphan kalana ajoine, amethang akai apran, lapen ke amethang ahem arit che-o buk pen alangli keklem kachepaduk abangphu-iklo. Si alangliphan si ilitum kadokave ta lake jakong horang pidun inghondun pen puthot ilitum alongri lapen ilitum akhei aphan kalana labangso ajakong pidun hur lonang pusi nelitum ASDC West Karbi Anglong District Committee ahin pen kadokave West Karbi Anglong, Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao arat aphanta nelitum ahin pen chiningri pon-iklo. Lapen non malom hini kethom alam keklang do, jasemet abangke independent a-candidate J I Kathar penang adim kaningje pon lason do pusi pu je ASDC atum aphan ke BJP atum si poisa kipisi election kapathur. Lason ta alang penang adim kaningje pon ap do pusi nelitum arjulong. Sita labangke J I Kathar alang methang BJP a-party along pen tangka vansi election kethur along rat atum nangnepdundetna pusi anut kaprek aphan akoi kipikap alam. Kopiloma non dobom Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang masi lake ningje daklo, J I Kathar aphan ke election kapathur cheng ahut tame. Non dobom CEM Tuliram Ronghang si lakh 10 atangka kerapdun putame alang formally media athengno si ningjelo, pen labangso kaningje aphuthak J I Kathar ahin pen Tuliram Ronghang mate non Karbi Anglong kedobom a-CEM aphan thangnat alam boi ta chipi haihe, thangnat alam boi ta chipi dekde. Lasi labangke J I Kathar abang amethang akechokche, amethang akachonghu kachidipji aphan si lake ASDC aphan akoi kipitap, number 1. Lapen ako number hini neli kipuji abangke lahenlo, je J I Kathar angho kevang aling kaningje thap along ke Karbi arat ke manghudun nangne. Kopima BJP a-party atum Karbi Anglong Council along power kevang ke nonhet lang. Sita ilitum chini BJP a-party atum power ave ako pensi Assam along Karbi Anglong along government chari longle ako pensi ha 1989 aningkan pensi ASDC party atum ke election kethur, MP election thurlo, MP election thurlo, MLA election thurlo, town committee election ta thurlo. Halaso tame bajok a-party pen ta ASDC party aphan kerap pipe. Lapen bajok along ta ASDC party atum chor-em damde, choningri damde, kerap chohang damde. ASDC party ke Karbi Anglong arat si amahang kachopathek a-party. ASDC party aphan ke Karbi akhei atum, Karbi Anglong arat atum si kachelana a-party apotsi ladak badu asong along ta nelitum mane nangrapdunji pu kachoningri damji alam ta ave. Nelitum ajakong ke, ASDC party ajakong ke Karbi arat henlo, ASDC party ajakong ke Karbi akhei henlo, Karbi Anglong arat henlo. Apotsi lake J I Kathar kaningje tap alam lake, alang kemanghu pen kaningje tap alam. Kethom pini, neli kadokave Karbi Anglong arat aphan isi alam klardak pen kapachini kangtung lahenlo. Je J I Kathar abang Karbi akhei ajutang along isi aker langno kevan pu alam pen Karbi Anglong along do-an ke-ongdung rat chari asong, hamphang asong, Karbi customary organization atum sitame alangliphan isi alam chodin loklo. Hala abang ke alangli kur senem pu alam. Alangli 2012 aningkan MAC election kethur ahut court affidavit kakuri ta J I Kathar apiso ke Anjali Ingti Kathar pusi alangli court affidavit kakuri. Paphurun hini abang ke 2017 aningkan alangli sopo kabiya ahut, halaso biya invitation card along ta J I Kathar apiso ke Anjali Ingti Kathar pusi alangli ketok. Pining lethot ta 2024 aningkan sitame alangli court affidavit candidate nomination file det pen J I Kathar apiso amen ke Anjali Ingti Kathar pusi alangli ketok. Lasi lake Karbi akhei along isi aker langno pusi nelitum ahin pen alangliphan pinremlo. Lapen laso aphuthak alangliphan penang customary organization atum sitame Karbi Recho along pinpur mor along sitame isi kakusor alamthe kapale dam alam itum media kadokave athro nelitum arjulonglo. Laso pen alangliphan rong arak pen sitame April tarik 7 arni alangliphan rong arak phalo je nangphan kur senem alam hoi rong arak along nangleroklo pusi J I Kathar hajar akam le do pusi rong arak vangvek ni pu Karbi Recho pen alangliphan phalo. Sita laso kepha sitame J I Kathar ke damdedet. Lasi nelitum dak ta isi alangliphan kipuji abang ke lahenlo. J I Kathar along along meeting along, Servan kep longlip, rong asar longlip, habe pinpo longlip pu alangli slogan hangpik. Penang ove atum aphan lasonsi pahangdunji akam si alangli keklem sita alangli kechokchedet akam keklem along pinpo mar atum Karbi Recho amatsi alangliphan have kanta alangli damdedet pulo tangte, lake Servan kep kalan nangji abang ta kalilo, habe pinpo kalan thekji abang ta kalilo, rong asar aphan aman kipi thekji abang ta kalilo lake. Laso apotsi alangli ke Karbi ajutang jubat nim rokom aphan alangli ke inut aman kipipe amonit ke ladak pensi thekdaklo. Son phli alam neli alanglitum aphan kipu kangtung abang lahailo. Non penang alangli along kacherapdun atum lason alam kaningje do media pele athengno. J I Kathar aphan ke aphrang ta kur senem alam bisar-etlo ke, ejon avo batai kanlo kethatji pusi alanglitum kipu. Lasi J I Kathar aphan abisar ke hala vo kethat pen kepangbar nangne, J I Kathar ke vo kali la chinisi keme. Hini abang ke J I Kathar aphan aphrang rong arak along ta bisarlo. Rupsing Teron dak Baithalangso MLA pen alangli lam kachepho ahut pen halaso ahut Karbi Recho atum ta pulo papur thudet padar thudet pulo tangte hala kapapur kapadar atum abangsi alanglitum ingsaiji pu alam halaso ahut kacheparai pu alamthe do. Sita ilitum chinisi keme. Halaso ahut pinpo mar atum J I Kathar aphan kabisar ke J I Kathar akur alam apotsi hala Surke rong arak along alangliphan kabisar. Sita non ingphong kabisar abang ke lake J I Kathar Ingti ma Teron ma pu laso akur alam kali non kabisar abang ke. Non kabisar abang ke J I Kathar apiso amen kosonsi Anjali Ingti Kathar cheplangdetlo. Aphrang abang ke J I Kathar akur alamsi rong arak kabisar, non second time pinpo mar atum alangliphan kehang abang ke J I Kathar apiso akur alam pen abangsi non ke alangliphan kabisar. Laso alam ilitum kadokave ingcha pamesi keme. Lasi labang ke rong arak ilitum Karbi customary ahet, ilitum Karbi akhei ahenpi aritpi ke rong arak lo, hadak Karbi Recho do, pinpo mar do, arnam pharo atum do, alanglitumsi kadokave alam ke ingchapo, halaso kangchap abang ke aphuthak neliphan kapudun oi tute nelitum ahin pen, sitame lake rong arak pen alangliphan isi bisar pu. Sitame dak ilitum kadokave ta mathadam nangji abang ke lahenlo, political debate le akaprek, cultural issue le kaprek. Apotsi penang neliphan ta la penang ariso atum Facebook along pine isi alam adibet thang vangdun dodo. Abangke Semson Sing Ingti apiso amen ta, ko apiso ta parok ti he, sita alangli district vangdetlo, bosonsi alanglitum kipu. Si neli kethakdunji abangke Karbi Anglong District Founder Semson Sing Ingti apiso le parok ti chot kali, apai ta parok ti. Sita ilitum chinisi keme, Semson Sing Ingti ke apiso aphan akur pharlo ponpe. Number one. Number two abangke, komane Karbipo abang, komane parok ti vangdet pusita akur pharlo ponvek nangji pu aron ta ave. Lason puthit, lason aron ave. Ilitum chinine, lake hala kachepachor kacheparup atumsi, laso aphuthak ke isi decision che-enji alangtum, akur pharloji ma pharlone ma apiso aphan. Lapen jongsi mane Karbipo abang parok ti vangdet amat akur pharlo ponji apiso aphan pulote lake ong nihu akur si pharlo ponvek nangji. Lapen ong nihu kali pusita chepachor cheparap me, chepadon me, cheparap me, halaso anok huma alongsi apiso aphan akur ke pharlo dunvek nangji. Lasi J I Kathar koson amonit lo ma alangli, koson a-Karbi lo ma labangke apiso aphan akur pharlo ponlo, akur kapharlo pon abang ta alangli Kathar pu tokpondet abangke lake chokche thektiklo, lapen Karbi akhei along lake isi aker langno ajutang alangli kevan pusi nelitum ahin pen alangliphan jongdam hiplo. Lasi lahai abangke nelitum Karbi ove kimi atum sitame labangke kadokave ta chinine. Lapen nelitum ahin pen rong asar atum aphan, pinpomar atum aphan, habe longri asar, Karbi customary ahemphu do-an atum aphan ta nelitum isi chiningriji. Laso aphuthak ke alangliphan ingsai vek nangji kali pulo tangte mo non pi non pi sitame Karbi akhei along mo konat nele konat nele lason kelet kephet dokok pulo tangte, ba dokok pusita Karbi rong asar atum punoi, Karbi customary organization atum punon, non J I Kathar aphan jongsi lutphot pulo tangte lake mo aphi tame laso kangsai ajakong abangke Karbi customary organization along avedetji apotsi lake alangliphan ingsai vek nangji pusi nelitum ahin pen labangke chiningri dunji. La rong asar amei le punon, habe atum aphan le punon, Karbi Recho atum aphan le punon, komat ma kangsai dun atum an abang lake ingsai vek nangji. Apotsi non ephong election along abang ilitum ahin pen theklonglo, la bangpho a-candidate pen abangphu ke ASDC a-candidate si apun achak kechokli, lapen BJP a-party ke lake gutei India along lake hormu hortar ador kapaso pen chenglok, Karbi Anglong nangkepidakji pura give and take a-policy kevan. Karbi atum aphan longle ahemphu kapaman un-edetji pura new land policy kevan. Ke-ongdung kethedung Karbi arong eviction pen solar project kebiji pura mega solar scheme kevan. Lapen ke laso kasi uniform civil code kevan. Laso isi a-party pinak lo. Apotsi dak ta ko isi alam neli pudam thuji. J I Kathar pen BJP si neli pini pudet. BJP party atum central along introduce lo, kechengsi uniform civil code ke pining aningkan January achiklo Uttarakhand a-government atum uniform civil code a-bill ke introduce etlo, a-bill pass etlo. Laso uniform civil code a-bill non parliament election jutdetlo putangte second state po Assam ke uniform civil code a-bill ke dak nang-introduce po. Laso a-bill ke alanglitum papass vekpo. Sita J I Kathar abangke alangli tarik 9 April a-press conference kapedo Assamese alam pen alangli kaningje ahut pudetlo je uniform civil code alamthe dokok apotsi apiso atum apenan akur chetokdunde te lake pension ta longle pusi alangli abang kaningjedun. Lasi alangli chinine je uniform civil code ke Assam government atum anta bill introduce delang Assam cabinet along ta. Assam cabinet along BJP atum pen kevan a-bill introduce de ako ta J I Kathar si dak implement detlo lake. J I Kathar kaningjoino, J I Kathar kamatha thekthe, J I Kathar kamatha kechokche, laso angthek lo pusi nelitum ahin pen pudam, lasi hala ke bang akhei alam lo, apiso atum apenan akur kachetokdun ke, Karbi atum along ke apiso atum apenan akur kachetokdun ajutang ave apotsi, bang aphan ke parok pu pukok lo ilitum ke Karbi pu chipuvetlo. Laso ajutang ilitum chepalonvet nangji pusi, kadokave Karbi arat aphan ta nelitum ahin pen choningri po. Nelitum dak Hamren along jasemet ASDC West Karbi Anglong District Committee, nelitum asongja ke hai pu secretary, nelitum Central Committee members, Rongpi Sangho, pen kedang nelitum klemrap pek kithi bing tu. Lasi non nelitum dak Hamren along abangke jasemet ASDC party pen kachetoidun ke hai Johnson Bey aphan penap dak nelitum a-district headquarter lo Hamren along nelitum a-MP a-candidate aphan kangtung karne padoji. Si laso aphansi nelitum dak pini chisik chedang kadokave padobom. Lapen ke kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum choningrilo, jasemet West Karbi Anglong District Committee along kedo kadokave Karbi arat lapen ke hemprek longnangji, Uniform Civil Code kroikre, Citizenship Amendment Act kroikre, give and take kroikre, lapen ke PGR VGR along kedo angtan pen kevang aron re pen nangkedo hup amuluk atum aphan artung nei pu labangso aning kehang. Kadokave akorte ingjir khei lori kachinghon arat do-an aphan ta penap nelitum ASDC party candidate Johnson Bey akehai aphan kangthum karne mate karcho laso amei along nangchetongdun-etji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo, isi appeal lo. Athe abangke non ingphong MP election along nelitum theklonglo je dak kadokave bangpho a-candidate do. Bangpho candidate angbong pen bangphli ke party lo. Vanve development ta klemkle. BJP ke hemprek ta vanve development ta klemkle, athe abangke alangtum jongsi hemprek kapachunvekji pulo tangte dak Diphu, Dispur, Delhi ta BJP sorkar dothor ahut ke latum ke chesongse pin pensi Karbi Anglong arat atum ha Delhi dharna dodamde pin pensi alangtum party along jongsi agenda do hemprek kepiji aphan pulo tangte 244A a-bill abang parliament along introduce nangpo, laso bill abang papass det la-an vetlo. Sita aning hanghe apotsi lake latum parliament along ta autonomous state a-bill ta vanve papass ta papasspe, pining 2024 MP election ahut BJP a-manifesto along ta 244A implementation alam ke avedetlo lake. Apotsi BJP atum hemprek vanji, hemprek nangpiji pu ke lake ilitum manghudun nangne lapen ke kekroi ni alam ta dak ke avelo. Lapen development akam ta BJP a-party pen ke klemkle. BJP a-party pen a-development akam, latum kaningje Sabka Saath Sabka Vikas pu labangso slogan pulo tangte BJP a-party a-development arje ke ilitum CM ahem alongsi theklong chotji, EM atum ahem alongsi theklong chotji, latum a-MP, latum a-MLA apai biri, latum a-rubber bagan alongsi theklong chot sita 95% Karbi arong ke development arje ke ave, tovar ave, kejun alang ave, patumi heta nelitum ha Umlapher dam, karjulong pen ning dukpiklo, adung la Umlapher aroi, ahithi akung le ponput alang roi kemeso kali. Edon hem neli arjudamlo, lang pen pipe nanglivur kemeso kali. Amat neli arjulo. Laso alang apipe PHE department tong keklemlo. Mate Jal Jeevan Mission pen nangkipilo nanglitum aphan la-an alang keme ke pusi neli arju. Alangtum nangchethandunlo, lake Jal Jeevan Mission alang ta kali, PHE department pen nangkipi alang ta kali. Lake nelitum doni chirungsi 48,000 nelitum pipe namsi, puso alang roi pen kilometer 2 sose ajak nelitum a-pipe keding namsi laso alang dak hem tikup anang kevan pusi alanglitum ahin pen nangchethandun. Laso apotsi BJP pen ke development akam klemkle apotsi Karbi Anglong along development keklem nangji atangka aphan do-an ke pini Karbi Anglong along ephar BJP a-leader atum helicopter si chethap-idetlo, ke-ongdung Karbi Anglong development aphan keklem ni atangka thu ke lake Tripura election alongsi pathaidetlo, Bodoland election alongsi lahai tangke alangtum podetlo, ke-ongdung Assam along BJP leader atum abang ke lake Karbi Anglong arlo keklem-i nangji a-development atangka pensi jui-idet. Laso apotsi Karbi Anglong along ke development arje ke ave, development keklemji alar abang ke dak ke Government of India schemes. Pini halahai hemso le punon, 2000 ne ko-an halahai latrine hemso le punon, hala sika pho pen non akejoi kapemat de lahai asang le punon, lahai beneficiary isi hini scheme pen akaprek ke Karbi Anglong, Karbi arat aphan ke BJP party ahin pen thangnat he aphan jakong kipi akam ta klemkle, longri longpat kangthur akam ta klemkle, border kachiraikom akam ta BJP a-party ahin pen ke klemkle apotsi Karbi Anglong along kedo kethek kere ariso ejang atum aphan ta sakori ta pipe. Laso ajoine si pini BA, MA kepass Karbi ariso ejang atum 30,000 sose arat ke pini Bangalore, Hyderabad si company along kachongdat damnang ke, dak Karbi Anglong along kachari asorkar atum kechokche, Assam kachari asorkar atum labangso unemployed a-youth atum aphan employment kipiji a-policy kave ajoine si dak arat atum kesung nang pusi nelitum ahin ke jongvetlo lake.